Après le repas, ou je sais pas, il y a un repas. Oui. On attendra après, hein. D'accord. Voilà. Parce qu'en fait, c'est vrai que la langue basque, tout, c'est à peu près compris, on sait à peu près ce que c'est. Ouais. Mais quand on parle d'occitan, ici, dans le coin, on dit, oh, qu'est-ce que c'est ça, l'occitan? Oui. Par exemple, le titre de mon groupe, c'est Tousi Sanok. Sanok, ici, ça ne pas ce que c'est. Tu dis, occitan, qu'est-ce que c'est encore que ce concept à la con, hein? Et alors oui, nous on connaît le Béarnais, le Gascon, le Provençal, tout ça. Hein. Et ici on parle patois. Voilà. Et celui-ci, alors voilà, on me dit celui-ci, alors attends, il arrive avec un accent, il n'a pas l'accent qu'il faut, et chez nous c'est pas comme ça qu'on dit, et le patois de Brassempouille c'est pas le même que le patois de Montfort, et c'est pas le même que le patois de Dax, et on comprend pas ce qu'il dit, c'est pas comme ça, et tout à coup en fait. Hein. Voilà. Voilà, donc je m'énerve, hein, mais... En fait, bon, voilà, nous n'irons pas. Tout ça, en fait, ma mère me l'a déjà dit. Seulement, voilà, ma mère ne m'a rien appris. Vous en acquérez des pires encore. Et pourtant, j'ai la langue aux lèvres. J'ai l'air, et j'ai pas les mots. C'est le lingue ou spot. C'est le strem de le lingue. Comme la tournée en boucle, le smasher sarade, garde périndrole, chioulène l'accent de bise, que cloucueille, après sentence de pourtadure, nirgues de souvenance, de Toulouse et d'Aurille. Et le lingue spot, gramaillante, l'âme bourride d'où embrumes, humes de degrés où s'vapouse de meuil me sclate, la laine cargade de sable et d'esquilles de pine, vieille claus rouillouse d'un dieu clusque, trosse de sperite dans du cabeuil curat. Et miam cagal aux aïaus qui a roumègue dans le loose barbe, et nous va pas nous embergouignant per quelques specs à la langue nouste, et le manciette, et le palaille, et le mistrau, et que poudent rapet à le couvert. Le silence que signoreille, et le ségrate, et qu'abat le langue. Le tout paibun qu'a bourrit comme une leigne de vieille casse, et n'a pas à une trau qu'au cul d'ablus un patouès du bilatia. Le braille respecte qu'est-ce le massacre, la bienne qu'est-ce le décadence, la desclicoutarisation, le desmembrement des retates, les bannides de la nation. Youm la vau tortura qu'il députe de langue, qui m'a rumigueille le code quand que sans gascun salam, d'où nous connaississons que l'air, et pas le smot, et pas le splus. Los mots en hèse du dictionnaire, l'esclat à la canzone du temps, c'est pas si est poésie ou citane, ou la musique de la sang. Que y en hasti les crestamusques, comme le spex, en arrodi le sapiens, n'est pas la langue qui espidèche, que sont les hommes qui se la haine, qui te l'estupent, qui te l'estudient, qui te libastèchent une auta, de branes, de touilles et de heus, il n'y a pas son cas. Et Caloué. Parlez, Gascon. Essaye un peu. Tu verras changer le monde. Tu verras se multiplier les manières d'être un homme. L'avenir de l'humanité s'écrit dans les langues perdues. Ce sont les langues du mystère, les langues de l'espoir présent, morte et toujours ressuscité. Les seuls enfin qui soient crédibles pour parler d'égalité. Il n'y a qu'une langue universelle, c'est celle qu'on ne comprend pas. Parler occitan, c'est politique, même pour parler du beau temps. C'est une voix philosophique, celle qui échappe, celle qui fuit, celle qui prie la lenteur, celle qui prie la sagesse, qui prie le dieu de l'ombre aux mille couleurs et la marisalope de la diversité, celle qui refuse, qui ne se rend pas à l'évidence et ne se soumet pas à l'uniformité. Alors avec nos quatre mots pour dire l'indicible, avec tous nos patois qui n'étaient pas compatibles, avec nos vieux fusils pour chasser les fantômes et les rêves anciens qui volent dans la brume, plumes de queue d'indienne d'ici, qui s'esparboulent, aux premières lueurs d'été, avec nos résidus de soleil repenti, la colère et l'amertume séchées dans le grenier, les accents silencieux de Paris ou d'ailleurs, tous ensemble, les fous, les natifs et les autres, avec leur cœur usé prêt à s'enraciner, on ira proclamer l'identité des hommes, avec notre parler plein de trous, de miroirs, de cerfs abandonnés, de grandeur de vaincus. Avoir la langue aux lèvres, pour gravir l'échelon d'une autre liberté,
et dire à la raison ses quatre vérités. Quand le lingus pot. Quand le lingus pot.